Ahoj, všechny vás tady vítám. Vítám vás u nového videjka, u dalšího unboxingu. A máte se opravdu na co těšit, protože je to opravdu velký, proto jsme museli rozdělit videjko na 3 části. Takže se na to podíváme a doufám, že se vám to bude líbit. Jestli se vám to bude líbit, hoďte odběr, like a my se právě jdeme podívat, jak to všechno vypadá. Se podíváme, co máme v první balíku. Thoughts are feeling endless, sitting up on breakfast, anxiety's infectious, I feel so defenseless, betrayed and embarrassed, I hate being open, I hate being broken, I feel like an ocean filled up with emotion, anger ain't a potion, rub it on like lotion, I can feel it soaking, reopen, the scars are broken, I can't move on till I let go, I feel so lost, never at home. Need to be strong every breath. I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong cause I can't move on till I let go. Na židle. Máme na židle. Spoda, to jsme nakroutili. Máme tady. To vlastně na auto. Takto na auto. Myslím si, že bude menší. Další balíček. Tak, co nás čeká tady? Nás čeká anime. To jsou proti ořezy vlastně na stěrače. Oříznout gumu na stěrače. Balíček. To jsou ochranná skla. Měl bych tam být 10 kusů. 10 kousků ochranných skel na hodinky. Tak, dále tady máme čepičky na autoventilky. Autoventilky. Never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. It's like the head of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bro. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks. We out here moving boulders. Now we ain't getting posterized. We out here making posters and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers. You better wake up for the pace up or you'll pay up. Don't make love to the game, bro. Fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Same us for the way up. Play the game, bro. Don't get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'm gonna stop it. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. I'm always flirting with pain. She like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside. You see, hate themselves in society, so I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they
be hiding in privacy with the screen. Oh, the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never. And turn your mind into the truest to go getter. Never stop, get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no Má pokličky na různé věci. Několikrát. Brousek. To je brousek vlastně na tady brusný kámen. Tady to vlastně brousek. No, jako si nespomenu. Vlastně brousek. Jo, a tady mám druhý brousek. Třetí brousek. Tady. Jo, tady mám samolepku na škru, fabie, vlastně, a jsou to vlastně to na dveře a tak dále. Mám jeden, tady je druhý, ještě by tu měl někde, tady je třetí, 3, potom je tu sportovní anténa, kovová, pěkná, samozřejmě nesmí chybět nástavce, toto, potom zde máme měrku na kola, zase několikrát, spolu s brouskem. To je na plasty, aby se dali udělat v autech plasty. To jsou takové dávky. Jo. A to asi ani rozbalit nebudu, tam máme vlastně, když si chcete dát dohromady ty ledpásky, tak je to ledpásku. To je vlastně krypka na kabel, na nabíjení, vykladu pandy. Mám další. Jo, tady je další anténa. MIDI anténku. Tohle protěvoučkou, pěknou anténku. Takhle. Potom tady mám kabel, takže je tady C-čkové
never really understood your status. Do telefonu a na druhé straně je AUX, takže můžete připojit mikrofon, sluchátka, cokoliv jiného. Mikro. A potom zde máme zase je tady C-čkový, zase AUX, a asi sem dá připojit nabíj. Takže si to zkoušíme a to je to na zkoušení nebo na ukázku. Je to vlastně list na česnek. No, klasicky. Takže máme to tady jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát. Tak, to dáme taky sem. Tak, pojďme si další balíkos. Máme tu další balíkos. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel sweat inside my palm. Takhle pěkně, další puškářek. Pěkný, taky jako vánoční dárek. You don't ever wanna give me What? wine. You don't ever wanna set me free. You know I'm To byl addicted. další. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, Tak even my when jsme I se mohli otevřít. dolls full of pins. Here's my tady heart z těch. through. I got Takže začneme tento. you in my bed, but you keep me on red. Oh, Tady vím, co nám ukrývá. thing is like a test. I Je better to not mimochodem taky vánoční dárek. Taky vánoční dárek, takže nám to zabalili. So if I play dead, will you regret? Takže si to asi i otevřeme. You said I don't think you understand what Takže you're to doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel Vlastně like pěkně you think začínáme. it's amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Ono to jde pěkně, hezky, postupně to jde pěkně. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. Ono to jde I can luxusně, feel the sweat inside my palm. Play with me like ale cats and pěkně. free. You don't understand. No, jdeme se to podívat. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Jestli si rozumíme, jak se do toho leze. Pěkný hodinky, je to dárek, je to od Xiaomi. Tady by to mělo být tam ještě káblík, klasicky C-čkový. Jo, stanice nabíjecí. A je to tady.
první část unboxingu máme právě teď za sebou. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, hoďte sem like. Aby vám další části unboxingu neutekly, tak se dejte na odběr. A u dalšího videa se na vás budu těšit a mezi tím ahoj.